Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Салам, туссем! Акӑ ӗнтӗ ир пулчӗ те, ир пулсан кӑларӑмра паян эпир, Юлия Адюкова. Тата Вася Васин чӑнах та сав салам тусӑмӑрсем, хисеплӗ телекуракансем. Тӳперен хӗвел хӑйӗн пайӑркисемпе илӗртме пуҫларӗ, апла пулсассӑн ҫӗнӗ кун пуҫланать, унпа пӗрлех ир пулсан кӑларӑм та сире хӑйӗн тӗпелне йыхравлать, ҫапла ведь? Ҫапла, эпир те вӑранса ҫитрӗмӗр, сире те, туссемӗр, эпир экрансем умне чӗнетпӗр. Кам халь экран умӗнче пурне те хӗрӳллӗ салам вӗҫтеретпӗр. Чӑнах Пире та. пӗрле пуҫлатпӑр. Чӑнах та авӑн уйӑхӑн саккӑрмӗшӗ паян, саккӑрмӗш, саккӑр хисеп вӑл. Хӑй те ҫапла тӗлӗнмелле хисеп тесе калас килет манӑн. Асамлӑ. Асамлӑ хисеп вӑл, палли те ҫапла. Вӑл чӑнах та пысӑк тӗллевсем патне утма хистет. Ҫавӑнпа та паянхи кун кашни телекураканшӑн ӑнӑҫлӑ пуласса шанас килет. Малалла тӗллевсем патне ӑнтӑлса мӗн ӗмӗтленнине пурнӑҫа кӗртмелле пултӑр сирӗн паян. Тӗп-тӗрӗс. Пӗрле вӑранатпӑр, пӗрле ӗмӗтленетпӗр, ҫӗнӗ куна пӗрле пуҫлатпӑр. Чӑнах та пӗрле пуҫласа илемлӗ юрӑ та парнелес килет куракансене. Вӑййа тухрӑм каҫхине, ҫыхрӑм пурҫӑн тутрине, ҫӳле хитре пушмакпа чун савнине астарма, ахах терӗ куҫӑма, мерчен терӗ шӑрҫама, кӗчӗ вӑрласа ҫӗрле, килӗшмерӗм амӑшне, эс пулас ҫук хуняма, ан ятла-ха ывӑлна, сан ывӑлупа ҫӳрерӗм вӑхӑт ирттерме кана, кӑмӑллӑ усаллишӗн, сан ывӑлна тухас ҫук, пӗр каҫ тӑна каччишӗн, пуҫӑма ҫухалас ҫук. Тухрӑм вӑййа каҫхине, хитре кӗпе тӑхӑнса, кӳршӗ ялӑн каччине чӗнтӗм пӗрле ташлама. Илсе пар мана савни, лакированный туфли, чи пахи те чи хитри, пысӑк ҫӳллӗ кӗлелли. Паллашас-тӑк паллашас, хитре сумлӑ каччипе, чуптӑвас-тӑк чуптӑвас, пуян патша ывӑлне. Кукӑр вӑйлӑ вӑкӑр пек, укҫи ҫутӑр ҫумӑр пек, ҫурчӗ тӑтӑр ялкӑшса, хуньӑм пӑхтӑр савӑнса. Каҫхи уйӑх ҫутатсан, тӳпене ҫӑлтӑр тухсан, шӑратаҫҫӗ юррине хӗрсем вӑйӑ картинче. Каччӑ мана кӑмӑллать, ӑсатнӑ чух пӑлханать, антӑхмалла чуптӑвать, качча тухма васкатать. Асрай тӑракан утӑр тупри кӗлли чалӑхать, ман савнине ан сиветӗр, мана ҫеҫ вӑл юратать. Пӗлместӗп ку кӗл тума, ан ятла эс хуняма, ывӑлна тата мана, килте пӗрле пурӑнма. Пурӑнас-тӑк пурӑнас, хитре тулӑх пурнӑҫпа, чуптӑвас-тӑк чуптӑвас, хамӑн савнӑ мӑшӑрпа. Вӑл ман вӑйлӑ вӑкӑр пек, укҫи ҫавать ҫумӑр пек, чӗнтӗрленӗ шур крыльца, тӑрать пирӗн ялкӑшса. Ой, спасибо! Юля, кур-ха, Елена Иовлева пӗчӗк хӗрача пек ташласа, юрласа пире ирхине ирех вӑратать, савӑнтарать. Ҫу кунӗсем те ҫакӑн пек ташласа, йӑл кулса пире чау-чау тесе иртсе кайрӗҫ, сисӗнмерӗҫ те. Чӑнах та ҫапла, хӑш вӑхӑтра иртсе кайрӗ-ши, хам та ӑнланса ӗлкӗреймерӗм. Анчах та кӗркунне ҫитрӗ пулсассӑн та манӑн чунра хальлӗхе ҫулла хуҫаланать-ха, пӗлместӗп. Тен, ҫулҫӑсем сарӑлманран-ши, тен, курӑкӗ те симӗс-ха, ҫавӑнпа та ман чунра хальлӗхе ҫулла-ха. Ҫапла, хальлӗхе ӗнтӗ ҫулҫӑсем вӗҫмеҫҫӗ, ҫавӑнпа кӗркунне теме васкамастпӑр та эпир. Хӗвелӗ те пирӗн янкӑр хальлӗхе, тӳпе янкӑр, хӗвел ҫутатать, савӑнтарать. Анчах та туссем, кӗркунне ҫитрӗ. Чӑнах та ҫитрӗ. Вот ман шутпа, кӗркунне нумай ҫыншӑн вӑл темле тунсӑхлӑ, ҫавӑн пек тапхӑр, хӑйне евӗрлӗ тапхӑр. Вот ҫак тунсӑха сирсе ярас тесен мӗн тумалла-ши, Вася, эс ҫак тунсӑха хӑв мӗнлерех сирсе яратӑн? Ох, Юля, тӗрӗссипе каласан, ҫак тунсӑхлама вӑхӑт та ҫук. Чи кирли ӗҫ пултӑр, ӗҫ пулсассӑн ӗнтӗ тунсӑхлама вӑхӑт ҫук. Чӑнах та ҫапла. Эпӗ вара тунсӑха сирес тесе ытларах уҫӑлса ҫӳреме юрататӑп, вӑрманта кӑмпа пуҫтарма. Вӑхӑт тупатӑн эс. Мала вӑхӑтне. Ҫапла ҫав тата илемлӗ сӑн ӳкерчӗксем ӳкеренмешкӗн питӗ кӑмӑллатӑп. Мӗншӗн тесессӗн вӑрманта ҫавӑн пек асамлӑ вырӑнта чӑнах та ҫӑтмахри пек унта темле илемлӗ сӑн ӳкерчӗкӗсем те питӗ илемлӗ пулаҫҫӗ. Пирӗн телекуракансем вара ҫак кӗрхи тапхӑра мӗнлерех ирттереҫҫӗ-ши? Вӗсем те аса илтерсе хӑвармалла пулӗ. Наци телерадиокомпанийӗн ушкӑнне ВКонтакте социаллӑ тетелте ҫырса пӗлтерме пултараҫҫӗ хӑйсен шухӑшӗсене. Ҫапла вӗт-ха? Ҫапла, ҫапла, туссем. Хистесех ыйтатпӑр. Ҫырӑр. Енчен те вот чаплӑ, питӗ ҫапла шухӑш пулсассӑн эпир ӑна вулӑпӑр, вулӑпӑр, калӑпӑр сирӗн ятӑра. Ҫавӑнпа та ҫырма васкӑр ВКонтакте ушкӑна. Пирӗн ҫапла, чӑнах та. Тата паян авӑн уйӑхӗн саккӑрмӗшӗ терӗмӗр. Ҫак кун та паллӑ пулӑмсемпе пуян. Пӗлер пуль ун пирки те. Атя-ха, атя, курар, пӗлер. Ӗҫтеш Алексей Александр Фельдер хатӗрленӗ материалпа сире паллаштарма хавас. Раҫҫейре паян финанс ӗҫченӗсен кунӗ. Унсӑр пуҫне пирӗн ҫӗршывра паян ҫар мухтавӗн кунӗ. Бородино патӗнче Раҫҫей ҫарӗсем ҫак кун французсемпе ҫапӑҫнӑ. 1875 ҫулта Иван Яковлев Хусан кӗпӗрнинчи чӑваш шкулӗсен инспекторӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлама тытӑннӑ. 1922 ҫулта выҫлӑха лекнисене пулӑшакан пӗтӗм тӗнчери ӗҫ ҫыннисем, вӑл шутра Антонин Янаушек, Шупашкара килсе ҫитнӗ. 1930 ҫулта чӑваш кинона Пӗтӗм Союзри кинопромышленноҫ пӗрлешӗвне памашкӑн йышӑну тунӑ. 2009 ҫулта Етӗрнере Присурье ятлӑ физкультурӑпа спорт комплексне уҫнӑ. Чулхулара биологи ӑслӑлӑхӗсен кандидачӗ, Чӑваш Республикин вӗрентӗвӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Иван Алигер ҫуралнӑ. Воронеж хулинче Чӑваш Республикин промышленноҫ тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Раҫҫей Федерацийӗн пир-авӑр тата ҫӑмӑл промышленноҫ тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Зинаида Тартыгина ҫут тӗнчене килнӗ. Вӑрнар тӑрӑхӗнчи Шуркассинчи Чӑваш АССРӗн тава тивӗҫлӗ артисчӗ Михаил Михайлов баянҫӑ ҫуралнӑ. Шупашкар тӑрӑхӗнчи Чалӑмкассинче Чӑваш Енӗн хисеплӗ таврапӗлӳҫи Валентин Карпов Алине ҫыравҫӑ кун ҫути курнӑ. Малаллах каять ӗнтӗ эпир ир пулсан каларӑм эфирта. Кунта Вася пирӗн ВКонтакте социаллӑ ушкӑнри тетеле килсе ҫитрӗ ҫакӑн пекрех ҫыру паллаштарар пулӗ апла пулсассӑн. Вулатпӑр хаваспах. Ырӑ ир пултӑр Юля тата Вася тесе пуҫланӑ вӗсем хӑйсен ҫырӑвне. Мӗнле тӗрӗс пуҫлаҫҫӗ кур-ха. Салам, салам, ырӑ ир, туссем, салам. Эпир сирӗн кӑларӑма кашни ир савӑнса анчах куратпӑр. Эпир ҫеҫ мар, пирӗн аттепе анне те юратса пӑхаҫҫӗ сирӗн кӑларӑма тесе пӗлтернӗ малтан. Чӑнах та питӗ кӑмӑллӑ, малалла вара салам ҫырӑвне шӑрҫаланӑ-ха вӗсем апла саламлар, паллаштарар. Саламлатпӑр. Паян кӗрхи илемлӗ те тулӑх кун Елчӗк районӗнчи Кӗҫӗн Таяпа ялӗнче пурӑнакан Герман Петрович Герасимов хӑйӗн черетлӗ ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. Герман Петровича таврара пӗлмен, палламан ҫын ҫук та пулӗ. Вӑл пур енчен те ӑста та пултаруллӑ ҫын. Кашни ҫынна пулӑшу аллине яланах тӑсма хатӗр вӑл. Уявра е кӗрекере вара хӑйӗн купӑсне тӑсса ярса мӗн пур ҫынна савӑнтарать. Тивӗҫлӗ канура пулсан та пӗрре те алӑ усса лармасть. Ҫур ӗмӗр аннепе пӗрле килӗштерсе шӑкӑл-шӑкӑл пурӑнаҫҫӗ. Эпир хамӑрӑн юратнӑ аттене малашне те яланхиллех патвар та мал ӗмӗтлӗ пулма сунатпӑр. Эпир санпа, аттеҫӗм, чӑннипех те мухтанатпӑр. Эс пурришӗн Турра та тӑватпӑр. Салампа виҫӗ хӗрӗн ҫемйи тесе пӗлтернӗ. Саламлатпӑр эпир те чунтан ирхине ирех. Ну, паян ӗнтӗ купӑс сасси янӑрать кунӗпе. Ҫапла шухӑшлатӑп, купӑс сасси янӑрать, пулӗ кӗркунне, кӗркунне ҫинчен те юрӑсем шӑрантараҫҫӗ пулӗ. Ҫапла. Ҫапла, ҫапла. Кӗрхи кунсем вӗсем питӗ тулӑх тесе палӑртас килет. Эпир пахча ҫимӗҫ, йӑлтах пӗтӗмпех кӗркунне илетпӗр-ха. Ҫапла тата кӗркунне вӑл хӑйне евӗр пӗтӗмлетӳ тапхӑрӗ тесе те калас килет. Ҫӑвӗпе мӗн ӗҫленине пухса кӗртетӗн те хӗлӗпе ҫисе пурӑнатӑн ҫавна. Ҫапла, йӑлтах пӗтӗмпех вот халӗ палӑрать пирӗн кӗркунне вот. Мӗн ӗҫлени хресчен йӑлтах курӑнать кӗркунне. Ҫапла, кашни япалан хӑйӗн вӑхӑчӗ, хӑйӗн тапхӑрӗ, апла пулсассӑн кашни япалана, кашни ӗҫе вӑхӑтра тумалла. Вӑхӑтра тумасассӑн каю та шӑтма пултарать. Тӗрӗс, тӗрӗс, тӗрӗс. Пире вара паянхи кун, вот паян мӗн кӗтет-ха? Ҫӑлтӑрсем мӗн калаҫаҫҫӗ унта? Атя-ха курса илетпӗр. Айтӑр апла пӑхар. Милена Алексеева хатӗрленӗ репортажпа сире паллаштарма хатӗр. Сурӑхсен паян хуларан тухса тарас килет. Уйрӑмах таса кӳлӗ хӗррине. Анчах чылай ӗҫ пулнине пула кун ҫинчен ӗмӗтленмелли ҫеҫ юлать. Ӗҫлӗ калаҫусем ирттерме ӑнӑҫсӑр кун. Вӑкӑрсен паянхи кун хӑйсен начар енӗсемпе кӗрешме тивет. Килте те ӗҫсем йӗркеллех. Анчах та тӑвансенчен пӗри юриех пӑтратса ярса мӑшӑрпа урлӑ пултарать. Йӗкӗрешсем, ҫӑлтӑрсем сире компьютер умӗнче ытлашши нумай вӑхӑт ирттерме сӗнмеҫҫӗ. Куҫ курма пӑрахма пултарать. Каҫ кӳлӗм тахҫантанпах калаҫман юлташпа тӗл пулӑр. Урамра уҫӑлса ҫӳрени сывлӑхшӑн усӑллӑ пулнине манма кирлӗ мар. Раксене паян ҫывӑх юлташӗсемех кӳрентерме, йывӑр самантра пулӑшмасан та пултараҫҫӗ. Савнӑ ҫынпа ытларах вӑхӑт ирттерме тӑрӑшӑр. Арӑслансене паян ӑнланмалла мар ҫынсемпе паллашусем кӗтеҫҫӗ. Вӗсем сирӗн валли малашлӑхра йывӑрлӑхсем хатӗрлеме пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та уйрӑмах тимлӗ пулӑр паллашиччен. Кирлӗ мар усӑсӑр апат-ҫимӗҫпе паян иртӗхме кирлӗ мар. Хӗрсен паян асӑрхануллӑрах пулмалла. Юратнӑ ҫынна ытлашши хытӑ ан кӗвӗҫӗр. Сирӗн савни сире питӗ хытӑ юратать. Ӳнер ӗҫӗсемпе ӗҫлемешкӗн паян сирӗншӗн ӑнӑҫлӑ кун. Тарасасем. Паян эсир ҫынсем ҫине тумланнӑ тӑрӑх пӑхма пултаратӑр. Анчах та ун пек тума кирлӗ мар. Чипер сӑн-пуҫ, тум ултавлӑ пулма пултараҫҫӗ. Ҫынсем мӗн калаҫнине паян ан итлӗр. Скорпионсене паянхи кун ҫӑлтӑрсем инҫе ҫула тухма сӗнмеҫҫӗ. Вӑрӑм ҫул сире питӗ ывӑнтарса яма пултарать. Паян сирӗн кил валли мӗн те пулин ӑсталама хавха пысӑк пулать. Ҫӑлтӑрсем сире пур ҫӗрте те лайӑххине ҫеҫ курма хушаҫҫӗ. Ухӑҫӑсене паян ҫӑлтӑрсем хӑйсене кӑштах иртӗхтерме хушаҫҫӗ. Тахҫанах туянма ӗмӗтленнӗ япалана туянни паян питӗ ӑнӑҫлӑ пулать. Хӑвӑртан аслӑрах ҫынсене хисеплӗр, кӗҫӗнреххисене вара ан кӳрентерӗр. Тукачакисене паянхи кун ҫӑлтӑрсем ытларах шӳтлеме хушаҫҫӗ. Эсир ҫапла пӗтӗм начар самантсене манма пултаратӑр. Ют ҫынсем сирӗн ҫинчен мӗн калаҫнине хӑлхана чикме кирлӗ мар. Шыв тӑкансен паянхи кун ҫынсен канашӗсене итлеме кирлӗ мар. Ӗҫлӗ калаҫусем ирттерме, ҫӗнӗ япаласем туянма ӑнӑҫлӑ кун. Кунӑн иккӗмӗш пайӗнче сире пачах та килӗшмен ҫынпа тӗл пулма тӳр килӗ. Пулӑсен паян вӑхӑта пустуй калаҫса, интернетра вӑйӑ выляса ирттермелле мар. Ӗҫри ӗҫсене лайӑх шайра пурнӑҫлас тесе тӑрӑшмалла. Каҫпа вара туссемпе тӗл пулса тутлӑ кофе ӗҫме ӑнӑҫлӑ вӑхӑт. Паян ӑнӑҫлӑ кун, ӑнӑҫлӑ вӑхӑт терӗҫ, ҫавӑнпа та туссем, йӑлтах хамӑрӑн шӑпа хамӑрӑн алӑра. Ҫавӑнпа мӗн ӗмӗтленнине паянтан пурнӑҫлама, пуҫлама юрать. Нихӑҫан та эпир кая юлмастпӑр, ҫапла-ха? Ҫапла, йӑлтах хамӑр алӑра, малашлӑх та, пуласлӑх та, йӑлтах-йӑлтах хамӑр алӑра мӗн тӑвасси пиртен ҫеҫ килет, килӗшетӗп санпа, Вася. Вот, тӗп-тӗрӗс. Кӗркунне ҫитрӗ пулсассӑн пирӗн халӗ ӗнтӗ ҫӗнӗ вӗренӳ тапхӑрӗ пуҫланчӗ. Кун пирки те каласа хӑварас килет-ха. Юля, санӑн ҫӗнӗ курс, ҫӗнӗ семестр пуҫланать, ҫӗнӗ тапхӑр. Саламлатӑп сана. Тавтапуҫ. Тинех виҫҫӗмӗш курса куҫрӑм ӗнтӗ. Малалла вӗренмелле, пӗлӳ пухмалла. Халӗ санӑн хӑйне евӗрлӗ экватор пулать ӗнтӗ кӑҫал ҫапла. Ҫапла, хӑйне евӗрлӗ экватор. Шкул ачисем те вот тинех кӗркунне ҫитрӗ, тинех шкула карӑмӑр тесе тахҫанах ӗмӗтленеҫҫӗ ӗнтӗ. Ҫавӑнпа вот ӗмӗтсем пурнӑҫа кӗреҫҫӗ ҫак кӗркунне. Чӑнах та кӗркунне ӗмӗтсем пурнӑҫа кӗмеллех. Шӑпах ҫакӑн пек илемлӗ ӑшӑ тӑнӑ вӑхӑтра. Тата хальхи шкул ачисем мӗнле вӗренме пуҫларӗҫ-ши? Вӗсем те, тен, хӑйсен шухӑш-кӑмӑлӗсене ҫырса пӗлтереҫҫӗ пирӗн ушкӑна? Вӗсен ашшӗ-амӑшӗсем хӑйсене мӗнлерех туяҫҫӗ-ши? Ман шутпа пурте питӗ савӑннӑ. Вот социаллӑ сетьсенче ларма питӗ юрататӑп эпӗ. Тахҫанах ӗнтӗ унта ҫыраҫҫӗ, вот шкула каяс килет, шкула каяс килет тесе. Акӑ шкулсем уҫӑ, шкула ҫӳретпӗр халӗ. Вот чӑнах та кӑмӑл-туйӑмсене пӗлтерсен питӗ интереслӗ пулмалла. Пахча ҫимӗҫ пирки каларӑмӑр ӗнтӗ, шӑпах кӗркунне пӗтӗмпех палӑрать. Эсир вара кӗркунне хӑш тӗсне ытларах юрататӑр, туссем? Вот ылтӑн кӗркунне пур, тата пур. Хура кӗркунне. Ҫапла. Анчах та вот йӗпе-сапаллӑ ҫапла вӑл ҫумӑрсем ҫӑваҫ. Тӗрӗсне калатӑп пӗр пытармасӑр. Эпӗ ҫак йӗпе-сапаллӑ кӗркуннене питӗ килӗштеретӗп. Мӗншӗн апла-ши? Ӗҫ пӗтнипе е мӗнле? Пӗлетни, вот тепӗр чухне тунсӑхлама та вӑхӑт кирлӗ-ҫке. Кашнин хӑйӗн вӑхӑчӗ пур. Вот ҫулла ӗнтӗ унта тунсӑхлама вӑхӑт ҫук темелле. Шыва кӗретпӗр унта, ҫум ҫумлатпӑр. Ҫав вӑхӑтрах тата тем те тума ӗлкӗретпӗр. Кӗркунне вара ҫак ҫумӑрсем ҫунӑ вӑхӑтра чӳрече умӗнче ларас килет, пӗр курка чей. Е кофе. Е кофе, чӳречерен пӑхса ларатпӑр ҫапла, йӗре-йӗре ҫумӑрпа пӗрле. Анчах та темле шанӑҫ чуна вырнаҫать. Вот, ну, ӑнлантарма ҫук пуль кӑна. Тата ҫак шӑпах хура кӗркунне вӑхӑтӗнче чылай ҫыравҫӑ хӑйӗн тӗрленчӗкӗсене шӑрҫалать, пӗлнӗ тӑрӑх. Вырӑс халӑх ҫыравҫисем те, чӑваш халӑх ҫыравҫисем те шӑпах кӗркунне хӑйсен хайлавӗсене шӑрҫалаҫҫӗ. Ну, ман шутпа, манӑн та хӑш чухне ҫапла тунсӑхланӑ вӑхӑтра, хурланнӑ вӑхӑтра сӑвӑ йӗркисем шӑралаҫҫӗ пуҫра. Вара эпӗ те вӗсене хут ҫине куҫарса ҫыратӑп ӗнтӗ. Мана хама ытларах ылтӑн кӗркунне килӗшет темшӗн. Пӗлмес, илемлӗ пулнӑшӑн пулнипе е он ҫавӑн пек пуль? Питӗ илемлӗ. Эп килӗшетӗп санпа. Питӗ илемлӗ ҫак ылтӑн кӗркунне те унта ҫулҫӑсем вӗҫеҫҫӗ, сарӑ, хӗрлӗ, симӗс, кӑвак. Йӑлтах питӗ нумай сӑрӑ. Анчах та йӗпе-сапаллӑ хура кӗркунне тенӗ сана. Ҫак кӗркунне вара темле хӑвӑнпа хӑв эсӗ питӗ питӗ шӑплӑхра темелле. Тӗнчерен уйрӑлнӑ евӗр. Аха, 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 вот ҫапла йӑлтах пӑхса ларатӑн. Ну, эп юрататӑп. Ылтӑн кӗркуннене те хисеплетӗп. Тӗрӗссипе ҫут ҫанталӑкӑн япӑх кун ҫук тесе ахальтен мар каланӑ. Килӗшетӗп санпа. Тата ылтӑн кӗркунне вӑхӑтӗнче шӑпах пахча ҫимӗҫ пуҫтарса кӗртеҫҫӗ те, эп астӑватӑп шкулта та, университетра вӗреннӗ чухне те эпир ҫапла ятарлӑ конкурссем ирттереттӗмӗр. Ҫав пахча ҫимӗҫӗнчен ӑсталанӑ хатӗр-хатӗрпе паллаштараттӑмӑрччӗ. Ман шутпа, халӗ шкул ачисем шӑпах ҫак конкурса хатӗрленеҫҫӗ пулӗ ӗнтӗ. Унта кабакран, ҫӗрулмирен, ҫӗрулми пуҫтарнӑ вӑхӑтрах ҫын пек хӑйне евӗрлӗ кӳлепеллӗ ҫӗрулми тӑваттӑмӑрччӗ те чӗре евӗр е унта хӗвел евӗр ҫав пеккисене тӑваттӑмӑрччӗ те пуҫтарса кӗсьене чиксе пыраттӑмӑрччӗ. Эс чӗресем пирки калан, ман пач урӑхла пахча ҫимӗҫ тупнӑ эп. Юрать. Или Юрий итлер-ха савӑнар тепре. Ас илер ҫак пахча ҫимӗҫсем пирки. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме. Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килне. пуҫ парса. Пӗр ҫавра юра юрлар-и юнашар тӑрса, пӗр-пӗрне телей сунар-и куҫран куҫ пӑхса. Эс мана килсе курнишӗн чунӑм савӑнать, уйрӑлма вӑхӑт ҫитнишӗн куҫӑм шывланать. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме, уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килме. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме, уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килме. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме, уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килне. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать, кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать, кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать, кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать, кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме, уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килме. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме, уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килме. Туссем, паян эпир тинех ӗнтӗ Юльпа иккӗн анчах мар, пирӗн пата хӑна та ҫитрӗ, халех васкатпӑр паллаштарма. Чӑнах та пирӗн тӗпелте паян маттур каччӑ, маттур яш тесе калас килет манӑн. Елчӗк каччи. Инстаграм тетелӗнче чӑваш ушкӑнне ертсе пыракан, чӑвашсен видеоблогне ертсе пыракан Константин Доброхотов. Костя, ырӑ ир пултӑр. Костя, ырӑ ир. Мӗнлерех пуҫланчӗ хӑйсем паянхи кӗрхи илемлӗ кун? Паянхи кун ӗнтӗ ӗнер кӑна Хусантан канса килтӗмӗр. Кил-йышпа ӗҫ нумай пулнипе яланах канаймастпӑр та. Ҫакӑн пек май пулчӗ те тухса килер терӗмӗр. Ҫӗрле кӑна ҫитрӗмӗр те пӗр 20 ҫывӑрса халь кунта сирӗн патне хӑнана ҫитес терӗм. Ну, ҫывӑрса тӑрантӑн 20 сехет хушши? Тӑрантӑм, 20 сехет ҫитет, паллах. Ҫителӗклӗ вот блогерсен вӗсен ҫывӑрма вӑхӑт ҫук. Костя, эсӗ Чӑваш ТВ ятлӑ ушкӑн ертсе пыратӑн. Кала-ха, миҫе ҫын пӑхать сана, курать сана? Инстаграмра 21 пин ҫырӑнакан пухӑнчӗ хальхи вӑхӑтра. Ку Инстаграм анчах? Ку Инстаграм анчах. Тепӗр платформа ТикТок пур ман. Унта 60 пине яхӑн ҫырӑнакан пулать. 60 пин. Ку вӑл ӗнтӗ пӗчӗк хула йышӗ. Ҫапла пуль. Мӗн ӳкеретӗн-ха эс? Мӗнле кӑсӑклӑ самантсем кӑтартатӑн? Манӑн контент ӗнтӗ вӑл ытларах вот чӑвашлӑхпа ҫыхӑннӑ. Пӗтӗмпех чӑвашлӑхпа. Чӑваш юррисемпе ял-йышра мӗн пулса иртнине ҫавӑн пек кӑтартма тӑрӑшатӑп ӗнтӗ. Чӑваш йӑла-йӗркисем, апат-ҫимӗҫне те эпир пӗҫерсе, ӳкерсе ҫавӑн пек кӑтартатпӑр. Вот ҫапла, пӗтӗмпех чӑвашлӑхпа ҫыхӑннӑ ӗнтӗ вӑл. Ҫакӑн пек блог пуҫарас шухӑшсан мӗнле ҫуралчӗ-ха? Иртнӗ ҫул манӑн ҫав чӑваш тӑвӗ пулман ӗнтӗ, урӑх аккаунтра, хамӑн тӗп аккаунтра эп чӑвашла ҫырма пуҫланчӗ, чӑвашла постсем. Анчах та пӗр виҫӗ уйӑх ҫакӑн пек ҫырса ман видео ӳкерес енӗпе, вот эп видео ӳкерес енӗпе ӗҫлетӗп, ӗҫ сахалланчӗ. Вара эп ӑнланса илтӗм, чӑвашсем кӑна ман патне килмеҫҫӗ вӗт-ха, вырӑссем те, тутарсем те тӗрлӗ мероприятисемпе ӳкеретӗп. Ҫав чӑн чӑвашла ҫырнипе мана ӑнланма пӑрахрӗҫ кӑштах пулмалла ҫав ҫырӑнакансем. Вара эпӗ каялла вырӑс чӗлхи ҫине куҫрӑм. Чӑпак хӑвӑн аккаунтра. Хамӑн аккаунтра. Ӗҫ аккаунтӗнче. Вот ман шалтан те вӑл пулнӑ вӑл чӑвашлӑх пирки ҫырасси пирки те. Ҫак ҫул пӗрремӗш январьтен пӗрремӗш кунранах шутласа илтӗм те вара уйрӑм аккаунт чӑвашлӑхпа ҫыхӑннӑ аккаунт уҫас терӗм. Пуҫа мӗн пырса кӗчӗ чӑваш тӑвӗ ҫакӑн пек темиҫе ҫул каялла видео интернетра ҫӳретчӗ чӑваш тӑвӗ текеннипе ачасем. Чӑваш тӑвӗ. Ҫавӑ та ӗнтӗ пуҫра пулнипе ӗнтӗ ҫакӑн пек мӗн пуҫа пырса кӗчӗ ҫавӑн пек ҫырса хутӑм чӑваш тӑвӗ тесе. Ҫантан вӑл пуҫланса карӗ ӗнтӗ. Питӗ кӑмӑллӑ. Ҫак видеоблога пуҫарса янӑ хыҫҫӑн санӑн хӑвӑн пурнӑҫӗ улшӑнчӗ-ха. Эсӗ те вот сӑмахран нумай ҫул хулара пурӑнтӑн. Чӑваш чӗлхине те кӑштах пурпӗр манса кайма пуҫланӑ пулӗ-ха ӗнтӗ. Тен, ҫак блога ертсе пынӑ хыҫҫӑн эсӗ тепӗр хут аса илсе пуҫламарӑн-и мӗнлерех? Вот ҫак чӑваш ТВ видеоблога... Вӑл таҫта Америка хулинче пурӑнман пуль те? Ҫук. Кунтах пурӑннӑ пуль? Шупашкартах, ну, паллах, хулара пурӑнсан вырӑсларах калаҫма пуҫлаҫҫӗ тесе шутлатӑп хам та ҫавах. Вырӑс сӑмаххисем, паллах. Мӗншӗн тесессӗн лавккана тухан, унта вырӑсла калаҫмалла. Эп чӑвашла калаҫатӑп, ӑнланӑр мана тетӗп. Ҫапла. Ман та ҫемье калаҫса пӑхмалла. Вот эксперимент туса пӑхмалла. Халь эсӗ блогер гость, эс халь мӗн хӑтланас килет, йӑлтах тума пултаратӑн. Ӑнлантӑмӑр, эп сана пӳлтӗм, каҫар. Мӗнле ыйтуччӗ-ха? Ҫак блога ертсе пынӑ хыҫҫӑн санӑн пурнӑҫ улшӑнчӗ. Ҫак блогӑн тӗллевӗн те ман хамӑнпа пӗрле те хампа та ҫыхӑннӑ. Мӗншӗн тесессӗн вот хулара 10 ҫул пурӑнатӑп ӗнтӗ, 2010-мӗш ҫулта 9-мӗш класс хыҫҫӑн кунта вӗренме килнӗ те ҫакӑнта тӑрса юлтӑм ӗнтӗ ӗҫпе ҫыхӑннипе. Вот чӑваш чӗлхине манас мар тесе, вот эпӗ унта ҫырса хунӑ Инстаграмра ҫав чӑваш тӑвара, атте-анне чӗлхине манас мар тесе. Вот ҫав тӗллев хама та вӑл питӗ пулӑшать. Ҫав чӑваш тӑв видеоблога ертсе пынипе эп тата та малалла вӗренсе пыратӑп. Мана ҫырӑнакансем тӳрлетсех тӑраҫҫӗ. Кӑна кун пек мар, кун пек каламалла тесе, кунта йӑнӑш тесе. Ҫавӑн пек эп кашни кун ҫак каналпа ӗҫлесе, ҫав видеоблогпа ӗҫлесе вӗренсе пыратӑп. Аталанатӑн. Ҫапла. Чи пахи. Атте-анне чӗлхине манас мар тетӗн. Тата эсӗ хӑв та хӑв манас мар анчах мар, аталанма та тӑрӑшатӑн. Ҫав вӑхӑтрах ачусене те вӗрентетӗн. Ҫакӑн пирки те каласа хӑварас килет. Ачасем пирки малтанах ӗнтӗ вӑл ҫав шухӑш пулман, вӗрентекенӗ пулман. Ҫавӑнпа та ҫуралнӑранпа вӗсене вырӑсла вӗрентнӗ ачасене. Кайран вӑл халь кӑна ӗнтӗ ҫав ҫак ҫул шухӑш пырса кӗчӗ. Мӗнле-ха эп хам чӑваш, ман атте-анне чӑваш, ачасене мӗнле чӑвашла вӗрентмелле мар тесе. Вара ҫак ҫултан ӗнтӗ чӑвашла вӗрентме халь тӑрӑшатпӑр. Пушӑ вӑхӑтра ҫавӑн пек вӗсемпе чӑвашла калаҫма тӑрӑшатӑп. Питӗ кӑмӑллӑ. Тата мӑшӑрна та чӑвашла вӗрентетӗн эсӗ пулсан вырӑсла калаҫма юратать. Мӑшӑр та. Мӑшӑр Анчах та эсӗ пӗрмай тӳрлететӗн. Вот ку вӑл питӗ кӑмӑллӑ. Мӑшӑр та ман блогер ӗнтӗ вӑл. Инстаграмра блог ертсе пырать вырӑсла. Вот унӑн Чӑваш Енрен кӑна мар ӗнтӗ, пӗтӗм Раҫҫейпе, ҫавӑнпа та вӑл чӑвашла унта калаҫмасть, ытларах веҫех вырӑсла. Анчах та хамӑн видеосенче ӑна хутшӑнтарма тӑрӑшатӑп. Ытларах чӑвашла калаҫтӑр тесе, мӗншӗн тесессӗн ялан вырӑсла калаҫсан хам та вырӑсланса катӑп, мӗншӗн тесессӗн ытларах ҫав кун хушшинче мӑшӑрпа калаҫатӑп. Мӗншӗн тесессӗн эпир пӗрле ӗҫлетпӗр. Эпир 24 сехет пӗрле мӑшӑрпа. Вот. Куракансене мӗнпе кӑсӑклантарма тӑрӑшатӑн-ха эсӗ? Вӗсен йышӗ ӳссе пытӑр тесен мӗн тумалла? Куракансене те мӗн килӗшет? Ытларах вот ялти пурнӑҫ килӗшет. Ялти вот ахаль мӗнле каламалла, ҫӑмӑл видеосем килӗшеҫҫӗ. Темле йывӑр шухӑшпа мар, ҫавӑн пек ҫӑмӑлтарах тата кӗскерех видеосем. Ун пек ҫур сехет, сехет пӑхса ларас килмест хальхи куракансен. Ҫавӑн пек кӗскерех минутлӑ, 5 минутлӑ видеосене вӗсем хаваспах курма хатӗр. Ялтисем тата ытларах та интереслӗрех вӗсене, кӑсӑклӑрах. Ман шутпа, пирӗн куракансем те Костьӑн блогне пӑхаҫҫӗ пуль-ха, сӑнаҫҫӗ пуль-ха. Вӗсен те ыйтусем ҫуралчӗҫ пулӗ. Ыйтусем пулсассӑн аса илтерсе хӑваратпӑр. ВКонтакте сайта. Ага, кӗмелле те пирӗн телерадиокомпанийӗн тетелӗнче, ушкӑнӗнче ҫырса пӗлтерме пултаратӑр хӑвӑрӑн ыйтӑвӗсене. Эпир вара ҫӑмӑллӑнах парса Костя хуравлӑ. Ҫапла, ҫапла. Костя, паян ӗнтӗ эпир санра интервью илетпӗр. Нумай чухне вара вот халь куратпӑр та, эсӗ тата тепӗр рубрика. Рубрика уҫрӑн. Унта эсӗ интервью илетӗн вот, тӗрлӗ ҫынсенчен. Ҫӑлтӑрсенчен чи кӑсӑкли. Ҫӑлтӑрсенчен интервью илме йывӑр. Ҫынсенченех Вот кала-ха, ҫак шухӑш сан ӑҫтан ҫуралчӗ? Интервью илесси. Манӑн пӗрремӗш мӗн каласа хӑварас килет, хамӑн ыйтусем пулнӑ ӗнтӗ. Ҫав тӗрлӗ ҫынсем патне кама эпӗ хисеплетӗп, кампа ман, кам ҫинчен ман ытларах пӗлес килет. Вот ҫав унта юрӑҫсем те пур ӗнтӗ, тӗрлӗ ҫынсем, паллӑ ҫынсем тесе калама та пулать пуль ӗнтӗ Чӑваш Енре. Ҫав тӗрлӗ кӑсӑклӑ ыйтусем мана хама кӑсӑклантаракан ыйтусене пӗлес килетчӗ. Вот ҫав вӑл Раҫҫейрен те пирӗн ытти хуласенче, Мускавсенче тахҫанах пур ӗнтӗ ҫавӑн пек интервью илмелли. Кунта эпӗ курнӑ, кунта та пӗр вӑхӑт Вася та интервью илкелетчӗ пулмалла. Ӑна та курнӑччӗ темиҫе выпускне. Ман асар-писер интервьюсем. Вот. Анчах та ҫавӑн пек нумай вӑхӑт хушши, нумай ҫынран илнӗ интервью эпӗ хальхи вӑхӑтчен курман ҫав Чӑваш Енре. Ҫавӑнпа та ҫав шухӑша пурнӑҫлас терӗм. Хама кӑсӑклантаракан ыйтусене те ыйтатӑп. Хальхи, ну, юлашки вӑхӑтра ҫырӑнакансене кӑсӑклантаракан ыйтусене те халь пама тӑрӑшатӑп. Малтан ыйтатӑп та ҫырӑнакансенчен. Вот ҫав ҫӑлтӑртан мӗн ыйтмалла, мӗн сире кӑсӑклантарать тесе. Вот ҫапла вара ыйтусене хатӗрлесе ҫавӑн пек интервью ирттеретӗп. Может, питӗ кӑмӑллӑ ку чӑнах та вот. Чӑнах та палӑртса хӑварас килет, Костя Доброхотов вӑл пирӗн телерадиокомпанийӗн ҫывӑх юлташӗ, хастар тусӗ тесе калас килет. Мӗншӗн тесессӗн эпир унпа питӗ вӑйлӑ, чаплӑ, тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлетпӗр. Хӑш чухне ялта сюжетсем ӳкермеллисем пулаҫҫӗ те, эпир Костьӑна, Костьӑран пулӑшу ыйтатпӑр. Пирӗн ача-пӑча кӑларӑмне те вӑл чылай пулӑшса пычӗ. Шӑпах ҫав кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ тапхӑрта тухса ҫӳреме йывӑртарах пулчӗ ачасемпе. Ялта ларнӑ тапхӑрта вӑл пире тӗрлӗ сюжетсем, кӑсӑклӑ сюжетсем ӳкерсе пачӗ. Тав сӑмахӗ каласа хӑварас килет, меллӗ самантпа усӑ курса. Тавах сире те. Эп хаваспах сире пулӑшма хатӗр, мӗншӗн тесен мана вӑл хама кӑсӑклӑ. Вот ҫав чи палли ҫав ӗнтӗ вӑл, хама кӑсӑклантарни. Вот тӗп ӗҫ ӗнтӗ вӑл санӑн, каласа Юля калама пуҫларӗ кун пирки, паллах ӗнтӗ ҫак ӳкересси, видео ӳкересси. Кайран ӗнтӗ эс акӑ блог туса ятӑн. Вот кала-ха, сана ӑҫта меллӗрех хӑвна? Видеокамера хӑш енче? Ку енче е хыҫӗнче? Паллах, хыҫӗнче эпӗ унта хӑнӑхса ҫитнӗ. Мӗншӗн тесен 2008-мӗш ҫултанпа вот мана ҫуралнӑ кунпа атте илсе панчӗ пӗчӗк кӑна камера. Вӑл фото та, видео та ӳкерекен камера ӗнтӗ. Ҫавӑнтанпа эпӗ кӑсӑкланса карӑм ӳкерес енӗпе ӗнтӗ ӗҫлемешкӗн. Ытларах хам ӳкернӗ ытти ҫынсене. А камера ҫак енче пулмашкӑн кӑштах кӑна ӗнтӗ шиклентерет. Ну, хӑнӑхса пымалла, паллах, блогерӑн вӑтанмалла мар камерӑран. Ҫавӑнпа эп майпен хӑнӑхса пыратӑп тесе шутлатӑп. Калаҫкалам ведь-ха. Курӑнать, курӑнать, паллах ӗнтӗ, хӑнӑхса, хӑватланса пыратӑн. Халӗ вара эпӗ юрӑ итлеме сӗнетӗп. Каярах калаҫӑва малалла тӑсӑпӑр. Юрать. Утсем утаҫҫӗ, утсем утаҫҫӗ, утсем утаҫ малалла. Уйсем юла. юлаҫ хыҫала. Уйсем юлаҫҫӗ, уйсем юлаҫҫӗ, уйсем юлаҫ хыҫала. Ҫулсем шӑваҫҫӗ, ҫулсем шӑваҫҫӗ, ҫулсем шӑваҫ малалла. Кунсем юлаҫҫӗ, кунсем юлаҫҫӗ, кунсем юлаҫ хыҫала. Кунсем юлаҫҫӗ, кунсем юлаҫҫӗ, кунсем юлаҫ хыҫала. Сассар кая пулар мар, ҫуннан саларар мар. Савӑк чунпа пурӑнар, пирӗн ӗмӗр иккӗ мар, икӗ ӗмӗрпе мӗн тӑвар та, пӗрне лайӑх пурӑнар, пӗрне лайӑх пурӑнар. Симӗс улах, симӗс улах, симӗс улах варринче. Тӑван ялӑм, тӑван ялӑм, тӑван ялӑм ҫумӗнче. Тӑван ялӑм, тӑван ялӑм, тӑван ялӑм ҫумӗнче. Ҫавва сасси, ҫавва сасси, ҫавва сасси янраять. Туслӑх юрри, туслӑх юрри, туслӑх юрри янӑрать. Туслӑх юрри, туслӑх юрри, туслӑх юрри янӑрать. Сассӑр кая пулар мар, ҫуннан саларар мар. Савӑк чунпа пурӑнар, пирӗн ӗмӗр иккӗ мар, икӗ ӗмӗрпе мӗн тӑвар та, пӗрне лайӑх пурӑнар, пӗрне лайӑх пурӑнар. Икӗмӗрпе мӗн тӑвар та, пӗрне пӗрлех пурӑнар. Пӑхтӑр хӗвел, ҫутӑр ҫумӑр, куна сая ярар мар. Асамат кӗперӗ тӑвансем патне васкар. Асамат кӗперӗ тӑвансем патне васкар. Сассӑр кая пулар мар, ҫунна тусса ларар мар. Савӑк чунпа пурӑнар, пирӗн ӗмӗр иккӗ мар, икӗ ӗмӗрпе мӗн тӑвар та, пӗрне лайӑх пурӑнар, пӗрне лайӑх пурӑнар. Халӗ вара пурте пӗрле. Сассӑр кайӑк пулар мар, ҫула усса ларар мар, савӑк чунпа пурӑнар та, пирӗн ӗмӗр иккӗ мар, икӗ ӗмӗрпе мӗн тӑвар та, пӗрне лайӑх пурӑнар, пӗрне лайӑх пурӑнар. Аса илтеретпӗр, туссем, пирӗн патра хӑнара ҫамрӑк пултаруллӑ блогер, видео ӳкерӳҫӗ тесе калас килет, Константин Доброхотов. Костя, калаҫӑва эпир малалла тӑсатпӑр. Санран ыйтмалли, тӗпчемелли питӗ нумай пирӗн. Эпир паллаштартӑмӑр ӗнтӗ, эсӗ Елчӗк тӑрӑхӗнчен терӗмӗр. Ҫапла. Вот каласа кӑтарт-ха пире хӑвӑрӑн ен пирки. Ӑҫта ҫуралса ӳснӗ эсӗ? Ялта. Эпӗ Елчӗк районӗнчи Патреккел ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Вот, унтан те тӑххӑрмӗш класс таранччен шкулта вӗрениччен ҫавӑнта пурӑннӑ. Ҫав Патреккел ялӗнче. Ял шкулнех ҫӳренӗ эсӗ? Ял шкулнех ҫӳренӗ. Вот, тӑххӑрмӗш класс хыҫҫӑн хулана куҫас терӗм ӗнтӗ, малалла вӗренес терӗм. Эс каларӑн, вот паҫӑр каласа хӑвартӑн, анчах та эпир кун пирки сахал калаҫрӑмӑр-ха. Сана чи малтанах ҫак видеокамера атте илсе панӑ терӗн, парнеленӗ терӗн. Миҫере пулнӑ эс вӑл вӑхӑтра? Вӑл 2008-мӗш ҫулта. 2008-мӗш ҫул. 2008-мӗш ҫул. 12 ҫул каялла. 12 ҫул каялла вӑл мыльницӑн те пӗчӗк кӑна камера, цифровик те пӗр видӗнче. Вот ҫакӑн пек камера. Унта миҫемӗш пӗр 7-8-мӗш класра пулнӑ ӗнтӗ. Миҫе ҫултине астумастӑп. Ҫиччӗмӗш саккӑрмӗш. Пӗр 14-ра пулнӑ-ши, миҫере-ши? Халӗ вара мӗнпе ӳкерме сӗнетӗн эсӗ вот ҫамрӑксене, ҫиччӗмӗш, саккӑрмӗш классене? Мӗншӗн тесессӗн халь телефонсем те вот эс профессионал, санран чӑннипех те вот ыйтса пӗлес килет. Телефонсем ӳкерейреҫҫӗ-и вӗсем пысӑк шайра е? Хальхи вӑхӑтра, тӗрӗспе каласассӑн, телефонсем питӗ вӑйлӑ ӳкереҫҫӗ, тӗрлӗ модельсем пур. Ҫав енчен мана питӗ савӑнтарать ҫавӑ пула. Мӗншӗн тесессӗн ялан камерӑна пӗрле чиксе ҫӳрейместӗн, телефон ялан кӗсьере. Ҫавӑнпа та мӗн каласа хӑварас килет, Чӑваш ТВ видеоблогра нумайӑш нумай видео ытларах телефон ҫине эпӗ ӳкернӗ. Ҫынсем шутлама пултараҫҫӗ, эп видеограф пулнипе камерӑпа ытларах ӳкереп тесе, анчах та вӑл тӗрӗс мар, эпӗ телефон ҫине ытларах ӳкеретӗп. Камерӑна яланах пӗрле чиксе ҫӳреместӗн, ялта чухне те ӗҫленӗ вӑхӑтра та ҫав пек тапхӑрсенче эпӗ ытларах телефонпа ӳкеретӗп. Ӳкернӗ хыҫҫӑн вара ӑҫта монтажне тӑватӑн? Телефон ҫинчех InShot ятлӑ вӑл приложение пур. Вӑл Халь пурте пӗлеҫҫӗ ангела. Тӳлевсӗр приложение, ҫавӑнпа та калама юрать. Ҫак пӗр-пӗр сюжет ӳкернӗ вӑхӑт мӗн чухлӗ-ха? Нумай вӑхӑт кирлӗ ӳкерме, кайран монтажне тума, интернет ушкӑнне кӑлармашкӑн. Телефон ҫине ӳкерсе монтаж тумашкӑн ҫӑмӑлрах, компьютерпа камерӑпа танлаштарсассӑн те унта сахалрах вӑхӑт иртет. Анчах та паллах ӗнтӗ вӑхӑт иртет. Пӗр сехет тӗслӗхрен пӗр сюжета ӳкермешкӗн, пӗр-ик сехет монтаж ҫине тухса кайма пултарать. Ну, вӑл тӗрлӗрен. Мӗнле сюжет сюжетӗнчен килет, йывӑрлӑх тӗрлӗрен пулма пултарать. Куҫа курӑнман ӗҫӗ те нумай пуль-ха. Куҫа курӑнман ӗҫӗ те нумай, паллах. Куракан вӑл хатӗр материал кӑна курать вӗт-ха. Эпир ҫав малтан ӳкерсе мӗн чуль ӗҫ тунине пурте пӗлмеҫҫӗ. Паллах, паллах. Малашнехи тӗллевсем мӗнле-ха ҫак видеоблога мӗнлерех аталантарасшӑн-ха малашне? Акӑ халӗ санӑн 20 000 куракан. 21 000. А, пӗр пин те вӑл. Пӗр пин чӑваш вӑл. Нумай, нумай. Ӳстеретӗн-и? Мӗнле шутлатӑн? Тепӗр ҫулталӑкран 200 000 пулать-и? Тепӗр ҫулталӑкран 200 000 пулассине пӗлместӗп, анчах та 100 000 ҫитме пултарать пуль тесе шутлатӑп ӗнтӗ. Ну, ман тӗллевӗ шутне ӳстерес тӗллев ҫук. Эпӗ ӗнтӗ ун пек тӗллевпе пуҫламан ҫав чӑвашлӑхпа ертсе пырас пирки халӑха мӗнле те пулин усӑллӑ пулас килчӗ ман. Ӗҫлесе укҫа илнипе кил-йыша тӑрантни кӑна мар, анчах та унсӑр пуҫне ман халӑха мӗнле те пулин усӑ курас, усӑ парас килет. Вот ҫав тӗллевпе ӗнтӗ ҫав блога пуҫланӑ. Костя, эсӗ лайӑх юрлатӑн вӗт-ха. Эп курнӑ сан блогра эс лайӑх юрлакан каччӑ. Юрлас килмейсӗн. Историсене курса илнӗ пулмалла. Курнӑ, пӑхса ларатпӑр. Эпир Юльӑпа каҫса кайса. Ну, эп ӗнтӗ машинпа унталла кунта ҫын пек районсене ӗҫлеме кайнӑ вӑхӑтра машинапа пӗр-ик сехет тӗслӗхрен Елчӗке яла кайнӑ чухне ик сехет пушӑ руль умӗнче мӗн те пулин ҫын пек юрлакалап ӗнтӗ. Юрлама юратап, паллах, мӗншӗн тесен мӗн пӗчӗкрен хора ҫӳренӗ, ялти хора ҫӳренӗ. Унта тав сӑмахӗ калас килет Геннадий Арсентьевич Борисова. Вӑл пӗчӗкренех эп садике ҫӳрен, ача садне ҫӳренӗ вӑхӑтрах пире ҫавӑн пек юрлама вӗрентнӗ. Чӑваш чӗлхи учительне те Галина Леонидовна Енекинна тав сӑмахӗ. Чӑвашлӑхпа вот ҫав халеп ертсе пыни вӑл ҫав шкулта вӗрентни ҫав та мӗнле те пулин ҫыхӑннӑ, ҫав пулӑшнӑ тесе эп шутлатӑп ӗнтӗ. Атте-аннене те тав сӑмахӗ калас килет, паллах. Мана ҫав чӑваш чӗрине панӑшӑн чунта вӑл, ман шалта вӑл. Шалтан вӑл халь тухрӗ те ҫак ҫул. Вот, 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 чикӗрли чунта пулнӑ. Ыйту ҫине вара хуравламарӑн-ха эс. Малашнехи тӗллевсем еплерех-ха? Малашнехи... Юрласа юрласа ун пирки пӗлместӗп, паллах, ун пек тӗллевӗсем ҫук ӗнтӗ, но эпӗ юрлап тесе те калаймас, юрламастӑп тесе те калаймас. Мӗнле пулать ӗнтӗ? Мӗнле пулать ӗнтӗ, паллах. А тӗллевсем ӗнтӗ ҫак блокпа мӗнле? Малашне те тӗрлӗ ҫӗнӗ рубрикӑсем уҫмашкӑн хальхи вӑхӑтра вот чӑваш апачӗ рубрика пур, купӑс сасси рубрика пур, паллӑ ҫынсем. Ҫынсемпе интервью рубрика пур. Малашне те ҫавӑн пек чӑвашлӑхпа ҫыхӑннӑ рубрикӑсем тӗрлӗрен Чӑваш Ене кӑтартас килет ытларах. Пирӗн тӗрӗссипе каласан ниҫта та тухмасӑр та Чӑваш Енре те канмалли ҫавӑн пек питӗ хитре вырӑнсем те пур. Вӗсем пирки халӑх пӗлмест тӗслӗхрен. Ҫавсем пирки репортажсем туса ӳкерсе кӑтартас килет. Тӗллев, ну, мӗнсем шухӑшӗсем питӗ нумай, ӗҫлемелли нумай пур-ха. Ӗҫлетпӗр. Аван, аван, савӑнтарать. Вот пирӗн Чӑваш Енре шӑп чӑвашла ӳкерекен, калаҫакан блогерсем сайра тесе палӑртас килет. Эсӗ вара вӗсемпе те ӗҫлетӗн. Акӑ, калӑпӑр, Ильдияр Александровпа эсир тата темле мар-ха ӗнтӗ рубрика хатӗрлетӗр. Вот ҫак рубрика пирки те каласан. Эльдиарпа паллашнӑшӑн питӗ савӑнатӑп. Питӗ лайӑх, маттур чӑваш ачи. Эпир унпа «Чӑваш ташши» рубрика пуҫласа ятӑмӑр. Мӗншӗн тесессӗн, мӗнрен пуҫланчӗ вӑл? ТикТокра ҫавӑн пек чӑваш ташши кӗввине ярса эпир пӑртак сиккелесе ташланччӗ те ҫавӑн пек мӗн видео кӑларнӑччӗ. Вара унта аслӑрах ҫынсем ӗнтӗ кӑштах мана вӑрҫнӑччӗ. Вот эсир качакасем пек сикетӗр тесе ташлама та пӗлместӗр, пӗлместӗр пулсан ан ташлӑр тесе. Курха, курха мӗнле вот? Мӗнле япала ӗнтӗ вӑл? Пире аслӑ ҫынсем чӑваш ташшине вӗрентмен те-ха ӗнтӗ. Ну, атте-анне вӗрентмен мана ташламашкӑн мӗнлерех ташламаллине. Хальхи вӑхӑтра ҫамрӑксене питех вӗрентмеҫҫӗ пуль тесе шутлатӑп. Вара ҫак шухӑш мана пуҫра тӑрса юлчӗ ӗнтӗ ҫав комментаринте ҫав ҫырни. Ун хыҫҫӑн шутласа илтӗм. Ага, хамӑн ман чӑваш ташшине ташлама вӗренмелле тесе. Апла пулсан халӑха та кӑтартмалла кӑна тесе. Вара Элдиар ҫав чӑваш ташшисене пӗлет, ҫав енӗпе вӑл вӗреннӗ тесе калама пулать. Унпа ҫыхӑнса эпир видео ӳкертӗмӗр. Чӑваш ташшине тӗрлӗ вырӑнсенче, тӗрлӗ енре, Елчӗк енче, пирӗн енче анатрисен вӑл хӑйне кура даже, турисен тата урӑхларах ҫапла. Ҫавӑн пек вара ӳкертӗмӗр. Малашне те халь Элдиарпа ҫавӑн пек рубрикӑсем пирки пирӗн плансем пур. Хамӑра пире ушкӑн пуҫтаратпӑр. Кам чӑвашлӑхпа ҫыхӑннӑ ыйтусене юратать, кам чӑвашшӑн ҫунать, чӑваш чӗриллӗ ачасене эпир хамӑр патне чӗнесшӗн, йыхравласшӑн, пӗрле чӑвашлӑхшӑн тӑрӑшмашкӑн. Вот ман шутпа питӗ пархатарлӑ ӗҫ, мӗншӗн тесессӗн чӑваш чӗлхи пирӗн культура аталанӑвӗ шӑпах интернетра, шӑпах вот ҫамрӑксем пирӗнре тесе калас килет. Юля, санра, манра, Костяра, пирӗн телекуравҫӑсенче ҫавӑнпа та ахаль калаҫни вӑл питӗ аван, анчах та вот интернетра калаҫни тата аванрах. Килӗшетӗп санпа чӑнах та. Тавтапуҫ сан, Костя, питӗ кӑсӑклӑ, уҫӑ калаҫушӑн. Уҫӑ кӑмӑллӑ калаҫу. Май тухса килнишӗн сан пысӑк тав. Малашне ӑнӑҫусем сунатпӑр ҫак видеоблога санӑн аталантарса пымалла пултӑр. Куракансен йышӗ те вара 100 000-е. Ҫитетех. 2 миллиона та ҫитетех. Шанатпӑр ӗнтӗ ҫакна. Тавтапуҫ сире те. Яланах малашне те ҫын пек пӗрле ӗҫлерччӗ. Эпӗ куратӑп, эсир те чӑвашлӑхшӑн ҫуннине, сирӗн куҫсем йӑлтӑртатсах тӑраҫҫӗ. Малашне те ҫын пек пӗрле ӗҫлесе чӑвашлӑха аталантарар, ҫамрӑксем хушшинче ҫемек сарарччӗ. Ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр. Тепре тӗл пуличчен, туссем. Сирӗнпе вара паян эпир пултӑмӑр. Юлия Адюкова. Тата Вася Васин. Чипер юлӑр. Тепре тӗл пуличчен.